Pozdrav ljudi, danas ću vam pokazati kako instalirati Race Minimap u vaš Minecraft 1.6.2. Idite na vaš Google pretraživač i kucajte Mini Race Download installer pa onda kucajte 1.6.2 i naravno kucajte Skydance. Evo sad ću vam zoomirat ću vam kako to šta treba da ukucate i uđete u ovo prvo. U stvari ja ću vam dati link, nema šta da brinete. Idete ovdje download exe i sad čekajte da se skinem. Kao što vidite, ovo je moj desktop, instalirao sam malo pre Windows 7 Ultimate, vidite što bi piše Windows 7 Ultimate. Vidite ovdje priskočio reklamu ili skip ad, ne znam kako vam je to. Sad malo sačekajte. Javno ljudi, ja ću vam dati links od ovoga. Vidite samo ovdje download here zip, vidite ovdje drct. Vidite da se odmah direktno skine. I direktno upalite i tu idete instalirati. Minecraft mora da vam bude isključen kada ovo instalirate. I ovdje nek vam bude forge, idete samo install i sačekajte. I to je to. Nadam se da ste uživali, like, subscribe, comment, čao.